Ah, dah, dah. Alah, alah. Cik, cik. Ado dah. Eh, dak, Facebook itu dah lagi nah. Itu ka Facebook tu. Mati ya? Alah. Ha, tu ado sanak. Ha, basobok baliak. Ha, jo, ha, SDSTS. Ha, yo. Saluang Dendang Tarang Sarueh. Ha, terlebih dahulu dari Kak Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, yang baru monitor ado sanak, yang baru bagabuang, di-share, disebarluaskan ka grup-grup Facebook kito yang ado tantunyo di sanak. Ha, tu dibagikan sabanyak-banyaknyo di sanak. Ha, iko Pak Novbana punyo channel yang jauah-jauah datang dari Pasir Panjang tantunyo di sanak. Ha, salamaik mamak manikmati. Yang ka bakandak lagu, yang ka merequest lagu, katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen ko di sanak, ah, buliah nak jan tempik se. Kan mantul carito di sanak tu. Ah, yo, dibagikan dulu di sanak ka grup-grup Facebook kito yang ado. Ah, disapo dulu panggemar-panggemar kito. Ah, nan lah hadir ko. Salamat malam, Mak Katik Majindo. Ha, tu nyo, salamat malam, Mak Katik. Ah, dibagikan dulu ka grup-grup Facebook kito yang ado. Yelmi Indrawati, mantap. Ayo, tarimo kasih atah pujiannyo. Ah, tu nyo. Adi, tolong dibagikan di sanak ka grup-grup Facebook kito yang ado, dibantu disebarluaskan di sanak, di-follow, di-like, ah, dikomen. Ah, tu yang sabanyak-banyaknyo. Kan mantul carito di sanak tu. Ah, bahibur lamak kito samalam kini. Ah, tu 2 jam ka muko dengan jan yang samo. Ah, ayo. Ah, dengan channel Saluang Dendang Talang Sarueh, ha, dengan disingkek SDTS. Ha, kan mantul carito di sanak. Oh, Yelmi Indrawati, selamat malam dan selamat monitor. Henrico Kiper, selamat malam Henrico Kiper yang barado di Bangko. Semoga dagangannyo laris manis. Ah, tajua juo lah nasi goreng, kan mantul carito dari layang-layang juo ka. Oh, ka mako. Oh, SDTS ka. Ah, kan mantul lah kalau ado kalimpahan rasaki, mantul carito di sanak. Henrico Kiper, Susilawati. Ah, Susilawati, tolong diimbau Uda Putra Perdana. Ah, mudah-mudahan memonitor. Yo, disebarluaskan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Pak Hermansah yang barado di DKI di sanak. Ah, dibagikan yo, Pak. Ah, ko channel Bang Nov. Ah, tantunyo yo di sanak. Ah, dengan siaran yang samo yo di sanak. Jo Saluang Dendang juo, ha, tapi jadwalnyo batuka di PTKN hari iyo di sanak. Ha, tu nyo. Ha, ko dek manual dulu di sanak, ah, maklum di sanak ko. Bansek manimpo pado diri kan mantul carito di sanak. Ha, tu ah. Ha, iko lah jadi alun bakalengkapan lai. Ha, yo balai, abak kato Mak Sau juo, eh. Balayia tantu di tapi-tapi dulu lah. Ha, yo, ka pulau takuik dek galombang. Ha, yo, ka subarang garik di buayo, ha. Mamak tu lah nyampein tu, ah. Ayo. Akonyo, Uda Putra Perdana. Selamat malam, Uda Putra Perdana. Buliah bakandak lagu, eh? Ayo. Ah, lagunyo bisa request lagu, eh, di surekan. Katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen di sanak, ko di sanak, ah. Ah, Singgalang buliah banyak di sanak. Ah, Singgalang Lenyai, Singgalang Rojak Kapui, Singgalang apo tu? Singgalang Parak Kina di sanak. Yo, Singgalang Antah. Kalau dari Kak Sutan, dapekkan Singgalang Antahnyo. Kalau kudak Singgalang Lubuak Digundi. Nan Singgalang Lubuak Digundi lalai. Tu lah kurang agam lah di sanak. Ayo, nan sabananyo. Ayo. Tapi Kak Sutan ko lah. Ayo, selamat malam, Mak Katik. Ah, Mak Wirdi Gadang Gombak yang balun tibo. Oh, Bu Yelmi Indrawati, selamat malam. Ayo, Pak Palu lah tibo ko, Mak Gawai. Ayo, selamat malam, Mak Gawai yang barado di Palu tantunyo di sanak. Ah, buliah juo doh bakirim donasi. Ka rekening lah, bakira rekening ado, Pak. Ayo, kan nomor rekening biaso di sanak. Ayo. Ayo, tapi rekening SDTS di sanak. Bako ka SDCT lo ko, salah apo ko, salah tuncik, eh. Kan mantul carito di sanak. Bu Asni A, selamat menonton dan selamat bagabuang. Ah, yang balun sato mambagikan di sanak. Ah, ko lah nan ado tasurek mambagian. Ko bagian sik ko. Bagian ka grup-grup Facebook awak nan di Bangko tu ko, ah. Ah, iyo. Pak KB lo lah tibo lai ko, ah. Pak KB Sungai Lasi. Ah, bako Kak Sutan pandai lo malagu nan, ah. Dari musim rambutan sampai musim durian. Kan mantul di sanak, ditunggu di sanak tu, di sasaran. Nah, di sanak, lamo bana Kak Sutan mambacokannyo, kito gugur dulu jo dendang-dendang nan rancak. Ayo, nan ka mamintak lagu di sanak, sabagai infonyo, katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen di sanak. Ayo, salamaik manikmati. Cantik lai. Tu dunsanak. Ande, pantan tu yo. Sanak Sege dunsanak. Atu buliah kandak lagu dunsanak. Yo dek talampau asik Kak Sutan tadi ya. Dak lah bisa memperkenalkan, dak lah tantu-tantu Kak Sutan. Soalnyo Kak Sutan lolo ketawa mana lai. Ka ma tu carito dah. Tukang sano lah ketawonyo seperti nan biaso dunsanak. Abang Nov dari Pasir Panjang. Ka ma tu carito dunsanak. Nan tukang guguah kandang. Andes namonyo dunsanak. Nan tukang dendang. Azi. Abang. Iyo. Niko sia? Iyo, Zi, iyo, Zi. Oh, Bang Bor. Yang tukang gosok gitar. Sia? Rafi. Rafi dunsanak. Itulah pencerahannyo dari Kak Sutan. Kalau nan biaso itulah kenal sangaik tu, ado sanak-sanak kito yang barado di dalam grup. Baiak pun yang barado di perantauan. Yo. Ado lo tamu spesial dek Bang Nov ko dunsanak. Oh, Alga Utama. Yo seperti biasonyo lai, dak daman lai. Iyo. Kini lah sehat sampurno yo dunsanak. Nah, dunsanak. Nan dak tabacokan komennyo dunsanak. Maklum dunsanak. Perdana. Mancubo-cubo tu. Mudah-mudahan naiak lo fanspage ko dunsanak ko. Tolong dibantu dibagikan yo dunsanak. Dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Dikomen, di-like, dan diikuti dunsanak. Buliah juo jadi pendukung tu. Ka untuak pencapaian target bintang dunsanak, itu harus memenuhi syarat 10.000 pengikut. Yo, kalau banyak penonton tu, pasti se banyak pengikutnyo tu. Kan ma tu dunsanak tu. Jadi nyo samo jo SDCT nyo dunsanak. Yo. Sungguah baraliah sinan juo. Ka bak kato-kato rabek kan baitu dunsanak tu. Sungguah baraliah sinan juo. Diulang saulang lai, sungguah baraliah sinan juo. Kan ma tu carito dari Kak Sutan lo dunsanak. Oh, selamat malam, Mak Wirdi Gadang Gombak, yang barado di nagari jiran dunsanak. Ayo. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ayo, yang balun sato mambagikan. Ayo, mohon dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Ko Pak Mansa hilang bagi ko, ayo mantul. Terima kasih kadang-kadang, Pak. Ayo. Iyo memang tu mah, Bu Yel. Singo barantai ambo larang tadi Kak Sutan. Asai lah. Dek Jack Ban, Pak Irman Sangko aja betul kan, Pak Ketua. Deh, dah. Rasai Kak Sutan deh. Iyo. Kecek Buyel tadi komen awak dak ado jo baco, Pak. Bukan beda kasih sanak. Kadang-kadang jaringan sanak nan baulah kai. Indak kuaso kito. Kalau jaringan tu kadang-kadang makan ambu-ambu sanak lah. Muliter lah lawik ruangnyo sembat ambu-ambu ado sanak tu. Adi putuih deh jaringan eh. Tu nyo. Pencerahnyo sanak. Oh, yang Midrawati. Yolah dah. Lah banyak komen kito, indak diacuahan eh dek Kak Sutan doh. Neh, pantang. Maaf, maaf nan sakadang-kadangnyo dunsanak. Bukan Kak Sutan beda kasih eh. Tapi jaringan dunsanak kadang-kadang dak lo tabaco dek monitor kami. Yo. Yang Midrawati, Pak Hermansa, ande lah baulah lorong DKI kiro eh. Patuiklah dak tabaco komen awak tadi. Tu kecek samalelo, Pak Ketua. Ayo. Ambo dak tahu satu-satu dulu. Tu ado sanak. Pak Zulkarnaini, selamat malam. Jo Uda Putra Perdana yang sadang memonitor. Ayo. Uni Susilawati. Tu nyo dibagikan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Mudah-mudahan naiak lo penonton kito. Terima kasih kapado dunsanak-dunsanak kito yang lah hadir. Malam kini ko dunsanak. Iyolah 26 penonton kito. Mudah-mudahan naiak taruih dunsanak. Ayo. Dengan, oh, wakatu yang samo dunsanak. Untuk infonyo dunsanak, SDTS ko live-nyo satiok hari Salasa jo hari Rabu jo hari Minggu dunsanak. Tu ah. Jadi digeser-geseran jo SDCT, sungguah baraliah sinan juo. Apo ko rabek se nyampe nah. Kok Sutan ko, Kak Sutan pilih nah lo rabek eh. Ka ma tu dunsanak. Pak Hermansa, Bu Yel, sia namo nan badendang tu? Sia sih namo, Pak Herman. Yozi, Yozi. Yo, Yozi. Bisuak, ayo, hari Rabu bisuak, jan lupo dunsanak. Hari Selasa bisuak, yo. Yo, mudah-mudahan bisa lo hadir ka SD, ka Mako SDCT. Yo. Kalau ado kesempatan, ka ma tu pencerahnyo dunsanak. Uda Putra Perdana. Oi, Mak Sutan, oi. Tolonglah bacoan komen Bu Yel tu beko. Komennyo ko. Bo, ulang baliak ko, ndak ado tasurek dulu ah. Iyo. Yelmi Indrawati. Yozi namonyo tak Pak Bor. Samo Pak Bor, Pak. Kecek, kuah lah dibaleh dek ibu ko, kuah. Lah ditambah lo keterangannyo. Pak Abu Arwah, lah sehat Pak Abu? Mudah-mudahan Pak Abu dalam keadaan sehat walafiat. Di parantauan tantunyo Pak Abu Arwah yang selalu hadir manjapuik. Oh, bintang ka langik nan katujuah. Tu nyo. Palu hadir Pak No, kecek Pak Abu Arwah. Ai, Pak No ko nyo sadang marokok tu. Onde. Tasinyanyi lo dek rokok, rokok satang lo, yo lah payah nak deh. Ya, tu nyo. Beko kalau apo nyo kareh lo bunyi sado Pak No, kalau Pak No kan banyak kalau nyuruik-nyuruik ladang salai lo tu. Ka mantu di sanak tu. Oh, Mak Azwardi Sutan Batipuah. Selamat malam, Mak Azwardi. Ya, selamat memonitor. Mudah-mudahan kito di parantauan tahibur malam kini ko. Singo Barantai. Mungkin kok beko ka lai. Kan Kak Sutan ko yang banyak kapandaiannyo. Tunggulah awak ibo dulu beko agiah wak kejutan mah. Kan nantun caritonyo ko. Ande, itulah kejutan tadinyo. Ande, tarimo kasih lah supportnyo. Udah Singo Barantai, Singo Lalok di manyo. Jago lai Singo Lalok tu, Singo Barantai. Itunyo. Seroja, akuah. Ko Seroja ko, ko lakun baru lu ante nga. Da Sutan, oi, bawa lagu Sarik Batenggang untuk Uda Putra Perdana. Apo ko sudah putaan? De, Pak Nov ko ah. Sarik Batenggang untuk Uda Putra Perdana. Disuruh encik tu, dinyanyian Sarik Batenggang nan tidak tu. Ha, itulah makna lagu nah. Pak Zulkarnaini, alias Mak Gawai. Indak Parik Rantang lagunyo, Kak Sutan. Tu ah. Ko nan barek-barek se dek Mak Gawai, aduh. Kalau dak mamuluik ka se, yo, Mak Gawai, maklum, perdana ko nyo kadang-kadang nyo. Iyolah, lamo dak putar, kadang-kadang singkarik ka se, oke. Yo. Lah dak mamuluik ka se, apo tu? Ka se, itu. Hah? Parik Rantang lagu dia, Pak? Oh, mamuluik ka se, sana, cik, pamalu lu sikit lah, pamalu sangaik. Ayo. Singo Barantai. Onde, iyo banyak kapandaian Kak Sutan ko. Di siko nyo baok Alga Utama ko. Inde. Ndak ado banyak kapandaian, sanak. Bisuak dihadirkan Alga Utama tu baliak di Mako SDCT. 3378. Ayo. Selamat malam dunsanak kito yang barado di Papua dunsanak. Ayo, mudah-mudahan mamonitor baliau. Ayo, di Papua. Buliah tu, kana-kana juo lah tapian ranah bundo dunsanak. Kok barasaki dunsanak di rantau, eh. Kok dapek pitih gak tigo karanji ni. Tu dibawo-bawo juo lah ka tapian ranah bundo. Alek di ma tu Kak Sutan, indak baralek doh sanak. Iko channel Bang Nov. Tu ah, channel baru lo. Namo channelnyo Saluang Dendang Talang Sarueh. Diikuti baliak yo, 3378 nyo samo jo SDCT nyo. Jadi pecahan SDCT kan mantul caritonyo. Dunsanak-dunsanak ambo yang tergabung dalam grup, baik pun yang barado, yang biaso mamonitor, dibagikan sanak. Ayo, sampai sponsornyo, iyolah panonton-panonton kito yang barado di parantauan tantunyo yo sanak. Ayo. Untuk melestarikan budayo Minang, budayo Minang, dan untuk manjalin tali silaturahmi. Ayo. Ko kampuang Mas Net, sanak, alias Amak Sineti. Siko wok taruang ai tajadi mah. Isuak Kak Sutan carito lo, tapi di channel Kak Sutan. Pak Abu Arwah, selamat malam dan selamat monitor. Numpang live perdana, naiakkan buruang jo rantiang ciek Kak Sutan. Jadi tu Pak Abu. Wah, tu adi, buruang rantiang tu dapek bana dek si Aziz tu, nampak apo, Pak Abu. Umpamo buruang nan jo rantiang, indak ka inggo-inggo lai. Tapi jo saluang lai sanak, kok Kak Sutan se nyo pales se nah. Ya. Singo Barantai. Ode yo banyak kapandaian Kak Sutan. Terima kasih lah atas pujiannyo. 3378. Selamat malam dan selamat monitor. Azwardi Sutan Batipuah. Bandung hadir, Kak Sutan. Oh, selamat malam, Azwardi Sutan Batipuah yang barado di Bandung. Yelmi Indrawati di Aia Karuah dah. Tu ah, kampuang Mas Net tu. Ayo, Guruntel. Ha, Ria alias Gurun Tendek, tu kampuang Mak Sineti. Kalau siko Aia Karuah bana sanak. Ayo. Tapi urang elok-elok sanak ko, mantul. Yolah. Seroja, Da Sutan, oi. Bacolah komen penonton sadonyo. Dari baruah sampai ka baruah. Jadi, dari lurah sampai ka bukik, Kak Sutan baco ko. Pokoknyo lah tabaco dek monitor ko, yo, sanak. Singo Barantai. Iyo marasai Kak Sutan samalam kini. Asailah dek Kak Sutan tu. Ayo, alah kanai tembak Kak Sutan samalam kini. Ayo, dek, oke, dulu. Ayo, tu parang basosoh namonyo di sanak. Ayo. Balan ditembak nuri kanai namonyo nah. Dek Kak Sutan dak bagai je namo istilah hiburan. Tu nyo. Firma Oktaviani, mokasih Pak Abu. Alah mangikuti kami Pak Abu. Dukung kami Pak Abu Arwah. Kecek Firma Oktaviani. Tu ah. Pak Abu Arwah, tukang dendangnyo lai ado nan kamek Kak Sutan. Hehehe. Oi, siko rancak-rancak di sanak. Iko nan perdana-perdana kalua, kalau makin lamo di sanak, tu makin nan gadih-gadih se kalua di sanak, tu. Yelmi Drawati, nan kameh den, nainyo Pak Abu. Ah, WK, WK, andeh, banyak. Atu lah mamasang lo, Bu Malai. Afri Dika Putri, cancang kambiang ciek, Pak Cik. Ah, jadi. Bako diagiah. Cancang kambiang sampai ka cancang subarang di sanak. Ah, iyo. Saroja, Da Sutan, oi, boa lagu Ratok Bainar. Oh, Uda Susi, ah, disurekan ciek yo, Pak Nop. Ah, tolong dibantu disurekan yo. Ratok Bainar. Ah, iyo. Ah, ini buku ciek ado gini. Ah, iyo. Ratok Bainar untuak Saroja alias Susi. Buruang jo rantiang ciek. Ah, tu. Ah, tu handuak gadang lah tasiso di muko uda. Panekanan aia mato dak anduak dari sanak, MB. Ah, iyo. Ah, iyo. Pak Hermansyah, arek-arek lungga untuak ambo ka Sutan. Yozi nan manenangkan, ah, tu arek-arek lungga untuak Pak Hermansyah, wah. Ah, yang berada di DKI. Ah, surian nan namo lo, arek-arek lungga, Pak Hermansyah. Oh, Yelmi Drawati. Dali dendangan parik rantang tu ka Sutan. Oh, aku ahli bana. Iyo, santiang ko dinanyi. Lo, dak lamo duduak di kasir yo. Ah, iyo. Dek Ali ko kan ado lo pantun dek Uya lah ko. Ah, Kak Sutan pandai lo nah. Nan badiang-diang di dapua, oi. Asok manjulang ka sulayan. Indak sanang lalok di kasua, oi. Sanang di lapiak panjamuran. Oh, antahlah di den, antahlah. Ah, Kak Sutan kalau dak jo salon, sanak pandai lo, nah, pandai-pandai katiak. Ah, Zuar Sutan Batipuah, tacinto pamenan urang ciek, Kak Sutan. Ah, tacinto pamenan urang ciek. Untuak Mak Azwar di Sutan Batipuah. Kasek Susi lai ndak mamuluik, oh, tukang dendang. Ah, bako mudah-mudahan lai dak di Susi. Singo Barantai. Ambo iyo baburu babi ajo, Kak Sutan. Atau baburu babi untuak Singo Barantai. Ha, tu nyo. Baburu babi untuak Singo Barantai. Oh, Pak Abu Arwah, numpang live perdana, naiak lagu Buruang jo Rantiang tu lah dinanyian, Pak Abu. Ha, nanti sajo lah lagu dah Pak Abu lah, sudah iko diguguah lai. Jo dendang-dendang nan rancak. Ha, tu lah. Saroja, Da Sutan, oi. Ah, pamainnyo lai ado nan anak SMKI. Ah, nan sato malam ko, iko anak sarjana-sarjana, sajo sanak dari SMKI lai tu leru. Iyo. Lah, kalau apo lah kelas dunia tu mah. Iyo. Pak Hermansyah, Buya, oi. Ah, tolong dibagikan ka grup nan lain. Ah, tu nyo. Bagikan ciek, Bu. Ko ibu ko, iyo dak lo tampak bagi neh. Putra Perdana, oh ya, lalai Mak Sutan, sabanta lai. Katiko Kak Sutan, Bang Noh marokok, baru di sanak bako, dak lo kalua, baru di sanak, dak lo, lo. Lo minum lo aia satiok lo. Oh, Pak Zulkarnaini, agiah ajo lah indang parik rantang tu agak sanabu. Ayo, masuak, ndak masuak, yang maangguak sajo. Mamuluik ka sanak bako dicari dulu, bako ndak sampai ka gunjianyo tu lah rancak di sanak. Ah, ko nyo kecek lo, cimek dek kawan. Yelmi Drawati, Pak Hermansyah, alah Pak oi. Saroja, Da Sutan oi. Untuak lagu Susi, Cinto Ka Uda. Ai. Cinto Ka Uda ado lagu ko, Bang, no? Ah, tu ah. Ado yo. Ah, Cinto Ka Uda ciek. Untuak Saroja. Singo Barantai. Ndeh, ambo baburu babi ajo lah Kak Sutan, khusus untuak nan hobi baburu batuah, baburu babi. Baburu babi ciek, untuak Singo Barantai. Sampaian maaf Angku Malin, Kak Sutan. Kami minggu bisuak se hadir. Ha, yo, mintak maaf lo, siapo yo? Oh, Bu Iya lah, ha. Ka Angku Malin. Hari Minggu bisuak se lo hadir lai. Ah, jadi, jadi. Angku Malin apo maaf lo nah. 3378. Ah, dunsanak kito yang barado di Papua, dunsanak. Ah, tu nyo. Ah, selamat malam dan selamat monitor. Makasih. Ah, alamat di mano tu, Kak Sutan? Di Yekaruh, apo, 3378, ah. Di Yekaruh, ah, tampek biaso manjalang Gurun Tendek. Ah, iyo. Saroja, Da Sutan, nan bedonyo manembak indak kanai. Manembak ko Kak Sutan ajo lamek, ah, Susi. Ko gara-gara lo Kak Sutan ko. Iyo. Alamek, ah, manembak jo lamek, luruih lah nyato batujuan. Kan mantul carito iro, dak masalah. Hai. Firma Oktaviani, dinaiak baburu babi ciek apak. Jadi, baburu babi lah dinaiak tadi. Alah, lah, sanak. Ah, tingga dendang se lai. Singo Barantai, terima kasih. Selamat bagurau sama, salam kenal dari ambo, grup Pagurau Singo Lalok. Ah, tu. Marpel Randang. Ah, Pak Ali Mano? Ah, kecek Marpel, Marhel. Ah. Iko anaknyo Pak Ali, Tek. Naiak ko hari, Pak Ali, Pak Ali, Pak Ali. Saketek, saketek nyo mancigok muko Pak Ali, mano nan dari tu? Ya. Kuah. Naiak, naiak si ah. Ado tampak dah mancigok saketek lai. Ako Abang Ali tu, ah, tu Abang Ali, alias Ali Gumender. Ha, kan mantul sudah nak. Ah. Afridika Putri, klasik Maik ka turun ciek, Ndes. Ah, yo, Maik ka turun ciek. Maik ka turun, Ndes. Seroja, tigo kandak Susi Da Sutan, sarik batenggang, ah, jan lupo bawaan Uda tukang dendang, ah, jadi, Mak Wirdi, gadang gombak yang barado di nagari jiran, angin malam sampaikan salam den ka inyo, ah, tu angin malam ciek, ah, tu ah, untuak Mak Wirdi, gadang gombak yang barado di nagari jiran tu sanak. Yeli Midrawati, Abihlah Ali dek miang kok lalok di lapiak panjamurannyo. Ade patukan Sutan Taku nah. Iyo, manggusuak ari rasaki. Itu kan tidak ado jerami lai. Iyo. Iyo. Yusra Putra, guguah lalai jadi. Yel. Baganyik Da Sutan. Baganyik. Ah, kecek Seroja, ayo. Singo Barantai. Onde, ko iyo gurau yang terhibur, ndeh. Kak Sutan mah tu nyo. Kak Sutan tu jo rabek-rabek, pandai lo. Seroja, sakik paruik Da Susi, Uda Sutan. Nah, Putra Perdana mancaliak Da Sutan mambaco komen, ondeh. Alah, tamuai hiburan. Pi bagurau di sanak. Singo Barantai. Lai bisa bagurau di Mako SDCT? Ko Kak Sutan, lai. Oh, bisa tidak? Ka Mako SDCT, ayo ko. Lai. Ah, lai, lai di sanak, atua. Insyaallah, insyaallah. Ah, lai, insyaallah lai, yo. Pak Abu Arwah, Arwah, Buyel, ndak usah mintak lagu doh. Apo nan ndak bisa dek Buyel? Lai sajaleh-jalehnyo Buyel. Kok induak kasetnyo yang balagu dendang, maso mintak lagu pulo. Ha, tu WK, WK, WK. 3378. Salamaik malam dan salamaik mamonitor. Ah, tantunyo di sanak. Kak Sutan kopi kok jo rabek di sanak. Kok jo saluang ai tu pales dek Kak Sutan. Indak tabado lai, bado lai, nyawa di badan lai, namuah ilang di piling. Ayo. Masin iduik roda bageliang, kaja bakaja lai, batu ketek makin kasuok lai, makin kancang rem dipijak, oto tatagak, lilit, lilit. Itu lai, terus sanak. Terus sanak, lamo bana Kak Sutan mambaco-bacokan komennyo, kito guguah dulu jo lagu-lagu nan rancak. Ah, lagu nan nyanyi dulu yang pertama. Buruang jo Rantiang. Ah, ka untuak Pak Abu. Ha, itu. guru babi tu, guru babi ado ciek ko. Lah. Nah, tu boleh. Gimana, Bes? Bana stop aja. Iya, sudah, sudah. Iya. Banyak. Banyak, ya. Banyak. Duo lah nyo. Alah, duo lah. Ah, bila tu duo. Main ka turun dia. Pesan nak tang salam. Bagaimana dulu? Iya, bagaimana dulu? Tak ada nangga lagu. Tu klasik dia nah. Ah, klasik dia. Ha. Apa lagi? Klasik. Boleh kasih kau. Main ka turun lah. Apa itu deh? Main ka turun, turun. Main ka turun jadi apa? Boleh kasih. Turun, turun lah. Turun. Klasik dia. Sambung aja dulu sana. Kenapa proses, bro? Proses. Pelok kan lupa. Aku kan lalu. Pelok kan. Ada kena lele, itu kena lagi. Ah, ndak mudik lai dah. Kabek. Mancari tanyo sani, ampehnyo sampai ka muko-muko. Ka muko-muko lah ka oi. Ka sia badan nan ka bamiri, lai dunsanak lai bansaik pulo. Lai bansaik pulo lah ka oi. Oi, tanah tahanang danau maninjau, ampehnyo sampai ka Tanjuang Sani. Ka Tanjuang Sani lah ka oi. Jikok sahantahano ka kanduang silau, oi, dagang-dagang baibo ati. Oi, anak dagang baibo ati. Taluak Ilu juo lai mandalia, undang darah sangko lai tali-tali. Oi, tali-tali lah dunsanak. Dek buruak untuang jo bagian, patang nan sangko lah pagi hari. Ai, pagi hari lah ka oi. Ade pantang. Rancak ranahnyo lai Sungai Batang, oi, Batu Ajuang mandaki tabiang, mandaki tabiang lah ka oi. Sadang dunsanak indak do sayang, ku nangko urang lai bakuliliang, lai dah. Habis buku. Habis. Habis. Ha, habis buku. Komentar nanti tu. Baca itu. Nanti soal dekat sana nanti. Sasa ko, sasa ko, sasa ko. Jangan cek yang ibu aja tu. Lah, buliah lah, video awak. Sorok se dia. Ayo. Ko sorok se. Ayo, sorok se. Sorok, sorok se. Aduh. Ayo. Nah, dunsanak, abanyo. Ayo, barak ka kuduak pakulek deh. Itu lo, ko lai lo pilin-pilin dunsanak. Ikuti taruih dunsanak, di-follow, diikuti, di-share yang sabanyak-banyaknyo. Ka grup-grup Facebook kito yang ado. Sabana rami kito malam kini dunsanak. Ko sampai dunsanak. Tu dunsanak. Penggemar-penggemar setia kito dunsanak. Iko ah. Tu ah. Angku Naji ge dunsanak. Tunggaek. Iyo. Mak Uwo, Mak Aciek, Mak Etek. Tu nyo. Nah, dunsanak. Disebarluaskan baliak dulu ka grup-grup Facebook kito yang ado tantunyo dunsanak. Buliah naiak penggemar kito. Dan ka untuak mansuportnyo iyolah kito yang penonton-penonton yang setia ko dunsanak. Ha, iyo, sahabat kito. Indak ado terkait dengan yang lain. Nah, tantunyo sponsornyo adolah panonton-panonton kito tantunyo dunsanak. Tu Diak Tanjuang Sani namonyo tadi dunsanak. Awak ado segeh dunsanak tu. Seroja, selamat malam dan selamat memonitor. Ayo, Yelmi Idrawati. Ayo, selamat memonitor juo. Ha, bako malonjak-lonjak tinggi ko. Ayo, Yelmi Idrawati, bungo bambu. Ndeh pantang. Yo, Uda Putra Perdana, selamat malam dan selamat memonitor dunsanak. Seroja, jan kuek bana, mahantak kaki tu dak. Beko runtuah pangguang ko. Iyo, pentas dunsanak ah. Seroja ko yo ndeh. Alah. Iyo, abih lo main Kak Sutan deh. Putra Perdana, hoyak lalai lagu. Tu lo hoyak bana tu nyo. Seroja. Ih, itu lagu India dunsanak. Iyo. Pak Abu Arwah. Mantap, Pak Nov. Siap jadi pengikut setia Saluang Dendang Talang Suruih ko. Tu lah. Tarimo kasih atas supportnyo. Ayo. Putra Perdana, aye, aye. Ha, tu nyo. Putra Perdana baliak. Ahuy, asik. Tu nyo dunsanak. Seroja, uhuy, asik Seroja. Ayo, Pak Abu Arwah. Manyo, dek nan dak nampak nan kamek tu, Pak Nov. Suaro lai tadanga, tapi wajahnyo indak nampak. Suaro barasiah awak danga inyo, Pak Nov. Itu tadi pokoknyo dunsanak. Pak Bung. Pak Bung. Lembek tangan Pak Abu stek. Iyo, Pak Abu Arwah. Yang di perantauan hati, suaronyo rancak tadi, suaro emas namonyo, Pak Abu. Iyo. Seroja, selamat malam, Seroja. Uda Putra Perdana, selamat malam dan selamat memonitor. Yang balun sato mambagikan, dibagikan dunsanak ka grup-grup Facebook kito yang ado. Mak Wirdi Gadang Gombak, selamat malam dan selamat memonitor dunsanak. Ayo mantul, ayo. Pak Abu Arwah. Herman Junior, selamat malam dan selamat memonitor dunsanak. Mak Win Darwin, ayo. Oh, nyo, Mak. Iko acara apo nyo, Mbak? Samo jo SDCT nyo, Mbak. Jadi nyo ko baru perdana. Samo jo ikuti taruih nyo, Mbak. Acaranyo Saluang Dendang juo nyo, Mbak. Nyo, Mbak yang barado di Agam, mudah-mudahan nyo, Mbak, memonitor taruih, diikuti nyo, Mbak, dibagikan samo jo grup SDCT nyo. Ayo, pimpinannyo, tapi nyo, pimpinannyo ibo tukas tek, Pak Nov. Ayo. Pokoknyo nanyo le, Bang Alga tu jo si Angga dunsanak, Angga ko. Angga dolo apo Angah ko ado dolo dunsanak. Ayo, salamaik mamak undangan kamu ko. Sikik-sikik sudah ko dunsanak. Jan baralih channel dulu dunsanak. Ayo. Ikuti taruih dunsanak sampai salasai. Uda Putra Perdana, Mak Wirdi Gadang Gombak, mantap, tarimo kasih atas pujiannyo. Pak Win Darwin, acara apo ko sanak? Ako Kak Sutan nyo, Mbak, ah. Oh, nyo, Mbak, Kak Sutan lah tibo lo dari Karueh. Ayo, dengan channel Saluang Dendang Talang Sarueh. Dengan singkatan, ayo, SLOTS. Saluang Dendang Talang Sarueh. Tu nyo dunsanak. Pak Hermansyah, sakali-sakali bawaan si Ozi ka mako SDCT wakatu live, Bu Yel. Jadi. Oh, jadi Pak Ketua, mudah-mudahan hari Selasa bisuak ado kesempatan beliau. Ko nambah suara emas ko, Pak Ketua. Ndeh, nah. Ayo. Buliah deh tambah donasi tu. Ayo. Singo Barantai, Pak Windarwin bagurau acaranyo ombak samo jo SDCT. Iko nan punyo Pak Nov bana. Tu lah ditolong bantu dek Singo Barantai nyo, ah. Mak Katik Maju Indo, selamat malam dan selamat mamonitor. Herman Junior, Indang Sari Lamak, ciek Mak. Jadi, Sari Lamak tu iyo nak, dia nak, Indang. Indang Sari Lamak. Indang Sari Lamak. Untuak Pak Herman. Tu. Sari lamak makan jo tapai lah tuan, ai batimbangan di Tanjuang Pati. Oi, batimbangan nan kanduang di Tanjuang Pati. Ha, tu, tapi dak saradong sanak. Contoh se nyo dek Sutan. Entah iyo baitu, entah indak. Hai, Pak Zulkarnaini, selamat malam. Putra Perdana, Mak Sutan, jan lupo lagu Latok Bainar, Rakok Bainar bako di si apo, si Angga ko di nanyian, oh, Uda Putra Perdana, si Angga nyo tibo siko. Oi, lah maratok, alah tuan, nai tek Bainar. Kan ni. Alek, tukang dendangnyo, yang di Aia Sumani nampaknyo ko mah mantap, dak di Sumani di sanak. Aia Karuah namonyo di sanak. Aia Sumani tu di Solok di sanak. Alek, dendang, ayo, badendang lai. Oh, Nyiak Ombak alias Pak Darwin Darwin. Di ma lokasinyo Singo Barantai? Lokasinyo Nyiak di Alam Panjangnyo Nyiak di Kecamatan Lembah Kamanti, di Kabupaten Solok, tampeknyo di Salimpek di sanak, jalan jurusan Jalan Talang Babungo, jo Sarik di sanak. Tu ah. Inyiak alun ado tibo siko, isuak boleh Nyiak kamari. Siko banyak lo samba lado taruang Nyiak. Mak Wirdi Gadang Ombak, selamat malam. Herman Junior, ayo, Pak Abu Arwah. Tukang giternyo yo sabana senior nampaknyo. Iyolah. Ha, iyo, itulah. Lapasan pentas kalau mah. Acok mamangguang ke mana-mana. Ha, iyo, tema sawu ke mana-mana. Kan bantu siti di sanak tu. Seroja, Ratok Bainar dah. Jadi, beko diagiah Ratok Bainar tu. Pak Hermansyah, selamat malam. Pak Hermansyah, yang barado di DKI. Herman Junior, Indang Sari Lamak, ciek mak. Indang Sari Lamak lah mananyian. Alah di sanak. Beko di Firma Oktaviani, tarimo kasih Pak Abu Arwah. Ha, iyo. Mak Wirdi Gadang Gombak, baa kok balampok mato. Uda Putra Perdana, selamat malam Uda Putra. Firma Oktaviani. Aia Karuah Pak Win Darwin. Ha, tu nyo, tu alias Nyiak Ombak tu. Mak Wirdi, selamat malam dan selamat memonitor. Oh, Nyiak Ombak, kurang tadanga suaronyo yang sanak. Oh, Nyiak Ombak. Oh, ko kalangkapan bakurang-kurang baru Nyiak Ombak ah. Nambung sia perdana baru Nyiak Ombak. Alun jo, alun ado monitor lai untuak jo pambali apo Nyiak ah. Ha, tapi buliah jo donasi Nyiak. Mambantu-bantu seniman wah. Ha, buliah. Nak iduik seniman awak liak. Kan mantu carito. Saroja, Da Sutan, oi, ma lagu Susi alun banaiak lai, saba yo Susi. Aya. Abu Arwah, Kak Sutan, oi, baa dak nampak urangnyo? Dek suaronyo sajo nan tadanga. Apo buliah kami mancaliaknyo? Ma inyo adiak nan kamek, nan suaro rancak tu, Kak Sutan. Kamari ciek si. Kamari ciek si. Siko si. Ko, Pak Bu, Pak Bu. Ko Pak Bu. Bako dihadirkan ka Mako SDCT tantunyo di sanak. Jan lupo sebarluaskan ka grup-grup Facebook kito yang ado. Kito tunggu tu kadatangan di sanak. Barami-rami, baiak pun yang barado di parantoan. Tu Pak Herman bagai. Tu. Seroja, Ratok Bainar Sarik Batenggang. Jadi, Ratok Bainar tu ko Putra di nanyian ko. Putra Perdana, pelan-pelanlah dulu, Mak Sutan. Nanti ramai penonton kalau indak berpilih kasih, dilapiak gurau ko, ya iyalah sih dong. Edi Zulfarmaldi, ya, tu. Minta lagu Mak Tacinto Bungo Larang. Jadi, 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 jadi. Budiman Faut. Oyak lalai Da Sutan. Jadi, Pak Abu Arwah, bara jauah markas SDCT ko dari Salimpek ka Sutan? Sakitar sakilo ado kato, 3 kilo, Pak Abu. Sakitar 3 kilo tibo lo dari Karuah pi jurusan Sarik. Ya. 3 kilo. Tu hanyo. Mudah-mudahan kalau ari elok katiko baiak, cuaca rancak lo. Sinyal barasiah lo. Bisa tu diundang sado alah, eh. Nyo awak jo nyo. Ya, sungguah baraliah kan si Nun juo kan batun carito ko. Ko Filma Oktasari. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk donasi, 5542 0102 2727 53. Ha, atas nama Joni Trio Wandes. Tu di sanak. Oh, BRI ko? BRI di sanak. Sakali lai, Kak Sutan Bacoan, 5542 0102 2727 275, oh, 532. Tu ado lah tertera di, apo tu, di monitor di sanak, di sanak. Nan ka maisian donasi tu buliah di sanak. Iyo, untuk mambantu seniman ko. Untuak tu antah bali lu alek kan baitu ko. Buliah nan agak mangguruah bunyi, eh. Iko asiang lo galitik inyo di sanak. Iyo. Seru lo lai. Ha, yo, jadi iko jo gitar kai lai lo, pilin-pilinnyo jo gitar. Ha, kan mantun dek dunsanak carito yo. Ha, kalau jo Mak Sineti lai lo lah. Ha, apo dek lo tigo baleh kubalo itiak. Tigo baleh kubalo itiak. Saikua pandai makan bondang. Bilo urang rantau ka babaliak, sino SDCT mangkok taramang sanak. Oh, ya, itulah dunsanak. Ha, yo. Alek! Air Suman itu lai tahu, Mak Sutan. Airnyo yang tapi manyuikkan samo jo Yozi kini. Ah. Oi, pancang sajanaya. Ah, iko mantu caritonyo. Aia tanang manyuik, engkau betu carito lah. Ai, tantu anu ka Sutan, ah. Yozi ko kok nyo bukak kupiah dia, sangaik raya ka sanak. Suaro se lah rancak. Ah, yo. Ah, sadang mancaliak awak lai sanang, kunun kok dapek awak punyo bae. Andeh abang, yo. Alai! Airnyo tanang, tapi manyuikkan. Ah, ya, ya dong. Ah, ya. Ah, tu nyo. Ah, dunsanak, nan ka mamintak lagu, katiko Kak Sutan mambacokan komen-komen dunsanak ko, dunsanak. Ah, tu dunsanak. Di-follow baliak dulu, diikuti, di-share. Nan sabanyak-banyaknyo. Ah, dinyanyi lo. Obang Alga lah dunsanak. Ai. Ni nyanyi si Alga. Ni den kecek tadi, den bawa si Alga, nyo kecek lo, den balupo. Ah, nyanyi lo, ai. Ado lo lagu urang Sarik, urang Sungai Pua ke dunsanak. Ai. Urang Sarik, urang Sungai Pua. Anak ayam lah sikundiak-kundiak, nan bataduah lah di rumpun lado, nan mangapo lah ilia mudiak, nan maintai lah jando lamo. Andeh, itu dari Kak Sutan dunsanak. Ah, tu lah, kita dulu dulu. Jo, dendang-dendang rancak. Sagan sanak deh. Atau benar lah, gitar. Apo deh? Ado tak benar. Ah, agak, pakai apo? Silakan. Itu dia minta, dia minta apa? Ambil satu. Baku lah, lah, kan. Ayo, apa lagi? Mana untuk pindah, kan? Itu hero itu kandak urang ni. Tutup pindah, kandak lagi. Tacinto bungo larangan. Bah. Ah, bujang lapuak. Ah, ya, bujang lapuak, sini bujang lapuak. Bujang lapuak, bujang lapuak. Ah, bujang lapuak lah. Bujang lapuak, sini. Bujang lapuak lagi. Sepatu angkek, enggak? Sepatu lenggok je. Sepatu lenggok di aia ke. Ah, tu kan nak dapur. Sepatu nak inggok. Kacang. Ulang, ah. Yo. Anggas, eh. Pero kandak, kan? Saroja apa, Saroja, Saroja. Di sana, Tiara. Namo mak awak bana ni, buek ka namo dendang, Mak. Mak Las. Siapo tu? Mak Las tu dia lah. Ini kemarin dah mana? Ah, tu ni sisia. Aponyo? Aponyo? Silalah bana mande sadang sakik di rantau urang, di rantau urang nan kanduang. Lah babari di tapi ladang, para pandan tumbai ranjang. Oi Tuhan, oi. Anak sakik di rantau urang, sakik tak ado urang mangilau, urang mangilau nan kanduang. Oi ko iyo, inai parensi, oi di malah tampek tumbuahnyo. Oi Tuhan, oi. Di rantauan nak tadanga mati, antah di malah tampek kubuanyo, tampek kubuanyo nan kanduang. Guru patuih sahui manyahui nan badantuang di tangah ari. Oi Tuhan, oi. Malang ka mano mande sabuik anak, tak mungkin baliak lai, babaliak lai ko mande. Nan dak pandai denai baladang, alah saparak mapisang manih. Oi Tuhan, oi. Nan dek pandai denai batenggang, muluik galak, ati manangih, ati manangih nan kanduang. Pasa Kuo, Pasa Bangkinang, singgah sabanta di Dusun Salo, Tuan. Nasi tasuok mande tabayang, nasi bakuah jo aia mato, jo aia mato nan kanduang. Raso hancua bumi dipijak, raso ka runtuah langik dijunjuang. Oi Tuhan, oi. Marato mande takana anak, mande bansaik, tingga di kampuang, tingga di kampuang nan kanduang. Talang urang rabah ka koto, talang awak rabah ka sumua, Tuan. Malang urang lai bakutiko, malang di awak salamo umua, salamo umua nan kanduang. Jadi jalu deh sih. Jadi jalu deh sih. Ayo, cubo carito. Carito. Ari balun. Apo yo? Ari balun. Nah, dunsanak, mungkin ukua jo jangko lah basobok, dunsanak, lah basuo, kok kurang sajianyo, dek talang suruih ko, maklum lah, dunsanak-dunsanak tu, nan di parantuan, baiak yang barado dalam grup. Kito sambuang hari Salasa bisuak dunsanak. Mudah-mudahan bisa dibaok kasadoalahnyo. Tu digabuangan jo Masnet bagai, jo Pak Angah bagai. Adoh, juo. Oh, Angga. Tu nyo. Alga. Yo, Alga Utama, jo Pak Noh bagai dunsanak. Mudah-mudahan barami-rami kito di Mako SDCT tantu jo dunsanak. Jo galombang nan samo. Yo, jo wakatu nan samo dunsanak. Tolong dibagikan, dibantu. Tapi diikuti ko taruih jo dunsanak. Saluang dendang, oh, talang sarueh. Yo. Oh, dengan mangucapkan kami mohon maaf nan sagadang-gadangnyo. Kok ado komen dunsanak nan dak tabacokan, nan dak tabawa lagunyo dunsanak. Maklum lah baraja dunsanak. Iyo. Pak Abu Arwah. Agak malu pulo Kak Sutanti, yo malu, malu, malu. Banyak kain, Pak Abu. Dak malu bagai sudah. Tu lagu Susi Ratok Bina Rakok si, oh, Putra Suntal mambuek rak segeh. Yo, lagu Etek Bina tu. Tu alun Etek Malah tu, kalau Malah Anyuik ado, siang lo kiri dek nah. Mak Windy Gadang Gombak, selamat malam. 3378 yang sedang memonitor di Papua, tantu dunsanak, mudah-mudahan sehat walafiat. Ya. Jo keluarga di Papua. Pak Hermansyah, Yoziko Messi kalau pamain bola. Oi, iyo nyo. Lain pulo saik suaronyo tu, iyo nyo, Pak. Ayo Maradona, mah. Ayo. Iyo. Seroja, oi, Da Sutan, oi. Datok Bainar manyogoh Da Sutan, itulah apo, putar ulang baliak ko sobok Datok Bainar di sana. Ayo. Pak Abu Arwah, batua bana Pak Hermansyah, yo. Mak Wirdi Gadang Gombak, selamat malam dan selamat memonitor. Alek, Cikgu kolaborasi malam Selasa. Oke, ya, oke. Ha, ya. Oke, Cikgu. Ha, selamat malam, Cikgu. Ha, tu pin-pin di sana. Ha, sampai kini kacik je baru. Ha, mulo namo kadang-kadang lai. Kak Sutan, sakadang iko Kak Sutan baru, ah. Sakadang itu se nan cikgu tu nyo. Alah, alah, kok sobok-sobok, ah, nan cikgu tu, ah. Ha, iyo. Mulo kenal ajo lah. Pak Hermansyah. Jo Messi, Yozi, kolaborasi, Bang Alek. Raso ka sero rasonyo. Basaba yo, Pak Herman. Malaki malam Salasa tantunyo. Alek, diadu suaro cikgu jo Yozi. Ya, tu lah. Tu lah inyo tu. Badarak-darak bunyi dari sana. Ya. Oh, Pak Hermansyah, setuju bana ambo, Alek. Tu nyo. Alek, untuang cuaca bersahabat lo malam Salasa. Ha, tu ah. Mudah-mudahan, yo, ari elok kutiko baiak. Ha, yo. Bisa pulo bakirim bintang. Ha, jo bakirim donasi. Ha, yo. Ka Mako SDCT. Jo rekening yang lah ta-aloirik dek Mak Sati, tu di mako SDCT dunsanak. Kalau iko tadi lah, Kak Sutan bacoan nomor rekeningnyo, lupo-lupo ingek lo, Kak Sutan bako di, sakali lai dunsanak, bako disematkan di bawah ko nyo lah, apo no? Oh, nomor rekening jo acara-acaranyo. Ha, tu nyo. Danes Caniago, urang paburu, Cik Mak, urang paburu alah tadi dunsanak. Pak Abu Arwah, bawo Yozi tu ka markas SDCT, Kak Sutan. Jadi, bia basandiang dendang jo induak kasep, jadi. Ibarat Messi jo main basamo jo Ronaldo, kato Pak Hermansah. Iyolah. Iyo. Samo jo pun, itulah kelas-kelas berat, nah. Ha, iyo. Seroja, kalau ndak dibawo Aratok bainar, yo tapaso maratok surang se beko. Kecek Seroja. Jan ratok-ratok, oh, Seroja. Uni Susi ko banyak bana ka mah. Tu lah baputang tadi. Ha, lah sampai ka gunjainyo, kan baitu carito e. Filma Oktaviani, alah babaoan, sadang malagu tukang nyanyi kito dunsanak. Ah, tu nyo, Mak Wirdi Kadang Ombak, selamat malam, Pak Hermansah, baru mantap guru kito, Pak Abu. Ah, tu nyo. Uda Putra Perdana. Filma Oktaviani, untuk donasi ko dunsanak, ah. Dicatek buliah dunsanak, ah. Bisuak disamek lai, buliah nak jan lupo-lupo. Ha, iyo. 5542 0102 2727 3532. Ha, sakali lai dunsanak. 5542 0102 2727 532. Atas nama Trio Andes Novia Putra, BRI dunsanak. Ha, iyo. Bakirim bintang dulu dunsanak. Hanyo tantang kito dek Facebook. Ha, iyo. 10.000 pangikut, baru bisa bakirim bintang dunsanak. Ha, iyo. Kini di-like sajo, dikomen sajo, nan sabanyak-banyaknyo, itulah mambantu fanspage Bang Nov kito dunsanak. Iyo, kan mantul carito dunsanak. Nah, dunsanak, ukua jo jangko lah basuo. Iyo, batamu kito jo wakatu nan samo baliak, ari Salasa bisuak dunsanak. Nan untuak ari, untuak channel iko dunsanak, ari Rabu jo Minggu dunsanak. Jo wakatu nan samo, 2 jam ka mungko tantunyo dunsanak. Nah, dunsanak, mohon maaf nan sakadang-kadangnyo, nan indak tabacokan komennyo, ditutuik jo jalu-jalu dunsanak. Salamaik mamak mandangakan.